Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya perwakilan mahasiswa profesi nurse angkatan 28 dari Fakultas Keperawatan Universitas Jember. Pada hari ini saya akan melakukan tindakan terapi batu efektif, di mana terapi batu efektif sendiri merupakan tindakan batu efektif yang digunakan untuk mengeluarkan sputum atau terjadinya penumpukan sekret di area jalan napas. Nah, nanti tujuannya adalah untuk memperlancar jalan napas sehingga tidak ada sumbatan berupa sputum sendiri. Indikasi dilakukan terapi batu efektif ini sendiri adalah pada pasien dengan penumpukan sputum atau pada pasien yang terjadi hambatan jalan napas karena adanya produksi berlebihnya sputum. Untuk kontraindikasi pada terapi ini yaitu pasien dengan nyeri akut, pasien dengan batuk darah atau hematu, pasien dengan gangguan kardiovaskular. Tindakan ini dilakukan sebanyak 9-10 kali batu efektif, kurang lebih selama 5-10 menit. Adapun alat yang digunakan untuk melakukan tindakan terapi efektif cukup sederhana, yaitu menggunakan tisu, kemudian baskom. Tisu untuk mengelap nanti jika terjadi pengeluaran sputum, baskomnya untuk menampung sputum kita. Baik, selanjutnya saya akan melakukan tindakan batu efektif, di mana nanti langkah kerjanya akan dibacakan oleh rekan saya. Posisikan klien yang nyaman. Berikan bantal di bawah kepala dan lutut. Minta klien menyilangkan kedua tangan di perut. Minta klien menarik napas perlahan melalui hidung dan membuang napas melalui mulut. Lakukan sebanyak 2 kali. Minta klien menekan perut dengan tangan dan sedikit mencondongkan tubuh ke depan. Minta klien untuk batuk 2-3 kali. Ulangi prosedur 7-10 kali. Lakukan latihan sampai sputum bersih atau berkurang. Baik, sekian prosedur simulasi latihan batu efektif yang dapat kami sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf jika terdapat kekurangan. Salam sehat dan salam sejahtera bagi kita semua. Kami dari kelompok riset Vulnerable Risk and Vulnerable Populations dari kelompok riset kesehatan komunitas dan keluarga dari Fakultas Keperawatan Universitas Jember. Selamat berjuang kepada seluruh relawan erupsi Gunung Semeru. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.